Askïpan taqinitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masürux Always Ready tamax pusir amistoso anatt'awayi. Mä gol ch'usaruwa Apoel Acre tamar atipawayi. Sapa golx Dorny Romero jupaw 12 k'atharu uchantawayi. Jichhürux indirecto anatäwinx saraw anatäwiw utjawayi. Libertad Gran Mamoré tamax 3 gol ch'usaruwa Universitario de Sucre tamar atipawayi. Arco jark'iri Juan Carlos Robles jupax pä gol penalat uchantawayi. Ukat Gabriel Ríos jupax mä golrak uchantawayi. Jichhax kutiw anatäwix jutir pacha uruw Sucre markan anatasini. Masürux Qatar Mundialan juk'amp jank'ak purir golaw utjawayi. Kunatix Croacia tamamp anatkasax Alphonse Davies jupax 67 ch'aqanakaruw gol Canadá tamatak uchantawayi. Masürux Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwinx pusi anatäwinakaw utjawayi. Niyas E tamanx Japón tamax mä gol ch'usaruwa Costa Rica tamamp atipjayasiwayi. Sapa golx Kaiser Fuller jupaw uchantawayi. Aka pachpa tamanx España tamax mä golaruwa Alemania tamamp purapt'awayi. España tamatakix Álvaro Morata jupaw gol uchantawayi. Alemania tamatakix Niklas Füllkrug juparakiw gol uchantawayi. Ukhamäsinx aka tamanx España tamax 4 puntuniwa. Japón tamamp Costa Rica tamampix 3 puntunipxiwa. Ukat Alemania tamax 1 puntuniwa. F taman Bélgica tamax 2 gol ch'usaruwa Marruecos tamamp atipjayasiwayi. Romain Saïss ukat Zakaria Aboukhlal jupanakaw golanak uchantawayapxi. Aka pachpa tamanx Croacia tamax 4 gol 1-ruwa Canadá tamar atipawayi. Croacia tamatakix Andrej Kramaric jupax pä gol uchantawayi. Marko Livaja ukat Lovro Majer jupanakax mä gol sapa mayn uchantawayapxi. Canadá tamatakix Alphonse Davies jupaw sapa gol uchantawayi. Ukhamäsinx aka tamanx Croacia tamamp Marruecos tamampix 4 puntunipxiwa. Bélgica tamax 3 puntuni. Ukat Canadá tamax jan 1 puntunisax aka mundialat jaqsutäxiwa. Jichhürutakix aka yant'äwin pusi anatäwinakarakiw utji. G tamanx Camerún tamax Serbia tamampiw 6 alwar Al Janoub anatañ uyun anataskani. Ukat aka pachpa tamanx Brasil tamax Suiza tamampiw 974 anatañ uyun chikürur anataskani. H taman 9 alwarux Corea del Sur tamax Ghana tamampiw Education City anatañ uyun anataskani. Ukat aka pachpa tamanx Portugal tamax Uruguay tamampiw Lusail Iconic anatañ uyun 3 jayp'ur anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.